Salvete omnes, bene venistis. Ego sum Irene, sive satura lans, et hodie vobiscum loqui volo de Plinio Maiore. Plinius Maior quis fuit? Plinius Maior est scriptor Romanus, qui vixit primo saeculo post Christum natum. Multa scripsit. Immo opus longissimum scripsit, cuius titulus est Naturalis Historia. Nam Plinius fuit investigator rerum naturalium. Plinius delectabatur observatione rerum naturae. Id est, si videbat saxum, se ipsum rogabat de historia illius Saxi et postea scribebat, ergo naturalis historia est opus maximum in quo continentur fere omnia quae nota erant illis temporibus, omnia de Saxis, de hominibus ipsis, de bestis, de omnibus fere argumentis. Nunc legimus locum excertum ex illo opere ex naturali historia et legimus de calce maltaque, de calce et de malta. Quid sit calx, quid sit malta? Nunc discemus. Legamus ergo verba ipsius Plini Maioris sumta ex capitulo tricesimo sexto illius operis naturalis historia. Calcis et in medicina magnus usus. Calcis etiam in medicina magnus usus est. Id est, calx utitur etiam in medicina. Medicina est ars per quam homines aegri aegrotantes sanantur. Medici aegros homines sanant, et calcis est magnus usus in medicina. Saepe utitur calce in medicina. Eligitur recens, nec aspersa aquis. Calx eligitur, sumitur, recens, non sicca, sed recens. Neque aspersa aquis. Calx illa non esse debet sicca, sed recens, neque tamen debet esse aspersa, operta aquis. Non debet esse nimis madida, nimis umida illa calx. Quid agere potest calx? Urit, discutit, extrahit, incipientesque serpere ulcerum impetus coercet. Ergo cur magnus usus est calcis in medicina? Quia calx potest urere, ignis urit, et in medicina antiqua ustio poterat sanare, poterat vulnera sanare. Discutit, discutere. Extrahit, potest extraere calx res, sicquid habeo in braccio, calce possum extraere id quod habeo. Et potest etiam coercere in unum locum quid incipientes serpere impetus ulcerum. Ulcus est vulnus. Si vulnus est et incipit serpere incipit se propagare in corpus, potest impetus, id est vis ulcerum, coerceri calce. Ergo quid agit calx? Urit, discutit, extrahit et coercet. Aceto et rosaceo mixta atque illita, mox caera ac rosaceo temperata, perducit ad cicatricem. Calx potest vulnera ulcera perducere ad cicatricem. Cicatrix est signum quod remanet postquam vulnus sanat.
Thanatumest, remanet in cute in pelle cicatrix, et calx potest ducere, perducere ad cicatricem. Quomodo, calx est mixta atque illita aceto et rosaceo. Rosaceum est oleum factum erosis. Rosae sunt flores, et rosaceum est oleum erosis factum, et si miscetur calx, et inlinitur, et spargitur, fundendo aceto et rosaceo, et si etiam temperatur, miscetur iterum, cera ac rosaceo, perducit ad cicatricem. Cera est materies quam faciunt apes parvae bestiae volantes, faciunt ceram. Ergo si calcem sumimus, et miscemus cum aceto, cum rosaceo, cum cera, possumus cicatricem abere, perducere ad cicatricem. Ergo sanat calx, sanat vulnera. Luxatis quoque cum liquida resina aut adipe suillo, ex melle, medetur, eadem compositione et strumis. Ergo, alia facere potest calx. Quae alia? Primum, si miscetur calx cum resina liquida et cum adipe suillo, ex melle, potest mederi luxatis. Luxatus est homo cuius brachium, cuius membrum luxatum est. Luxare significat extorquere, ergo si brachium, crus, femur, luxatum est, possumus mederi luxatis, id est hominibus luxatis, quomodo, utentes calce mixta cum resina liquida, resina invenitur in arboribus, et etiam cum adipe suillo, adeps suillus est pinguedo, arvina, porcorum suum, adeps suillus, et etiam cum melle. Mel est quod apes iterum efficiunt est cibus dulcis. Ergo si miscemus calcem cum adipe suillo et cum melle, possumus luxatis mederi, sanare luxatos homines. Et eadem compositione, id est calce mixta cum resina et adipe suillo, possumus etiam sanare strumas. Strumae sunt pustulae, papulae, quae sunt saepe in facie, et possumus sanare strumas, mederi strumis, eadem compositione. Ergo, aec omnia facere potest calx. Potest urere, discutere, extraere, coercere, vulnera, potest etiam cicatrices efficere, perducere ad cicatricem, potest etiam mederi luxatis membris et strumis pustulis. Nunc autem loquamur de Malta. Malta e calce fit recenti. Ergo, e calce recenti, non sicca, possumus facere maltam. Glaeba vino restinguitur, mox tunditur cum adipe suillo et fico, duplici lenimento. Ergo, glaeba est terra, ergo pars maltae, pars terrae, pars calcis restinguitur, id est miscetur vino. Et mox statim post parum temporis etiam tunditur, id est teritur, commolitur cum adipe suillo et cum fico. Ficus est arbor. Et duplici lenimento. Lenimentum venit ex verbo lenire. Lenire est lenem facere, id est sublevare, levare.
Est duplex lenimentum est, qui lenem levem facit, luprex lenimentum est adepsu illus et ficus. Ergo si terimus glaebam cum duplici lenimento, adipesu illo et fico, habemus maltam. Quae res omnium tenacissima et duritiam lapidis ante cedens. Ergo Malta est tenacissima omnium rerum. Tenax est qui, tenet, ergo tenax est Malta, tenacissima omnium rerum. Et ante cedens duritiam lapidis. Malta durior est lapidibus, durior est saxis. Est durissima et tenacissima. Quod maltatur? Oleo perfricatur ante. Perfricare significat terere et spargere. Et quod maltatur, id est quod spargitur malta, antea debet perfricari oleo. Id est antea oleo perfricamus, deinde possumus maltari. Ergo locutis humus de calce et de malta. Vobis valedico et legite Plinium. Valete?